Mga tugang Sabado ngunyan, fit sa 29 kan bulan na Agosto. Ayan na pong headlines kan mga bareta sa lado lokal. Sektor kan agrikultura sa Albay, pigmitbid sa Regional Gawad Saka 2026. Bulkan mayon nakapagrehistro nin ash emission o pagbugakan abo sigun sa FIVOX. SSS Legazpi Branch padagos ang esperso sa sendang palengke caravan. 197 retiradong miyembro kan BFP Bicol naging benepisyaryo kan Project Joy kan Armed Forces and Police Savings and Loan Association as in BFP Bicol. Sa lado nasyonal, lump sum sa 2027 national budget sinitakan sarong senador. Anong gadan tulo nawawara matapos ang insidente sa motorbangka sa Zambales. Dating Office of the Vice President Security Officer Colonel Raymond Lachica dekay po na maghampang sa witness stand kan Senate Impeachment Court sigon kay Adjong. Sobra sa 200 na opisyal asin miyembro kan BFP, pigimbisigaran sa slot for sale scheme sigun sa DILG. Sa ibang nasyon, pito po gadaan sobra 150 ang dalugadan sa pagsabog ng sarong planta sa Russian Far East. Baretang Sports, Alex Yala Live Game Set Celebrate gigibuhon sa Philippine Arena sa Disyembre 8 ngunyan na taon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal nakaresibinin pagmidbid ang mga paraoma, parasira, organisasyon, negosyo asin lokal na gobyerno kan Albay sa 50th asin 51st Regional Gawad Saka Awarding Ceremony na ginibo sa Regional Rice Training and Convention Center sa Pili Camarines Resort. Kasabay sa pagbidbid ang Obligasyon Family kang Ligao City bilang Outstanding Farm Family, PAFC Albay bilang Outstanding Provincial Agriculture and Fisheries Council, mantang ang LGU kang Ligao City asin Pulangi bilang Outstanding City asin Municipal Local Government Unit. Nagresibi man ng pagmidbid ang Provincial Government of Albay bilang Outstanding Provincial Local Government Unit para sa taon 2026 awards. Pigmidbid man ang HML Food Corporation bilang Outstanding Agriculture Enterprise, si Noel Paz kan Ligao City bilang Outstanding Local Government Agricultural Extension Worker, asin ang Barangay 18 Cabangan West kan Legazpi City bilang Outstanding Urban and Peri-Urban Agriculture Garden. Kasabay man Sindaroy Seming kang Ligao City bilang Outstanding Coconut Farmer, asin Rural Bank of Ginobatan bilang Outstanding Rural Bank. Anbareta ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nakapagrehistro nin ash emission o pagbugakan abo ang bulkan mayon. Sigon sa FIVOX, tulong magkakasunod na aldaw na nakapagrehistro nin ash emission ang bulkan. Sa loob naman nin 24 oras na pagmonitor kan FIVOX, nakapagrehistro nin haros 15 volcanic earthquakes o paglinog kan bulkan. Mientras tanto, mantinido sa alert level 2 ang bulkan mayon, mantang mahigpit pang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone kan bulkan mayon. Anbaretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos ngunyan mga tugang espersos kan Social Security System o SSS Legazpi Branch sa sendang palengke caravan. Sigon kay SSS Legazpi Branch spokesperson Janet Mapa, katuyuhan kan palengke caravan na may babaan sa sendang serbisyo sa komunidad lalo na sa mga national informal sector. Sinabi ni Mapa na ang sendang lakdang susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pahiwason ang sakop kang Social Security System sa nasyon. Dagdag pa ni Mapa na epektibong paagikan palengke caravan para mas dakol na Pilipino ang maabot, maprotektahan asin matabangan sa paagikan serbisyong ipinag-overseer kang Social Security System.
Nasa 197 retiradong miyembro kan Bureau of Fire Protection o BFP Bicol ang naging benepisyaryo kan Project Joy kan Armed Forces and Police Savings and Loan Association Incorporated o APSLI Legazpi. Katuwang ang BFP Bicol kasudma sa SM City Legazpi. Sa mensahe ni Fire Senior Superintendent Bernadette Madrid, Assistant Regional Director for Operations, bilog na kinatawan ni BFP Bicol Regional Director Fire Chief Superintendent Juanito Maslang. Tinauan doon kaini ang aktibidad bilang sarong espesyal na selebrasyon para sa mga retiradong tauhan kan BFP. Sigon kay Madrid, parte ini kan pagmidbid sa mga dekada na buhay. Asin serbisyong ipigtangro kan mga retiradong BFP personnel para masiguro ang kaligtasan kan komunidad. Kinundinar mga tugang kang National Union of People's Lawyers o NUPL ang pigasabing pananakot laban sa People's Lawyer na si Attorney Bartolome Bart Raico matapos makuha ang duwang bala sa entrada kan sarong kaunan sa Legazpi City alas 6 pagkaaga kasudma. Sa pinaluwas na press statement nakabugkos si rarom kang laso ang bala mantangan saro nakakabit sa sarong gapo na nakapatos nin papel asin plastik na nakabugtak sa papel ang mensaheng Attorney Bart Raico, malapit ka na. Enot nang nai-report na may mga dain midbid na lalaki sakay kan motorsiklo ang nagpundo sa luwas kan establishmento. Bandang alas 4 rin magahon, pigkonsideran man kan NUPL ang insidente bilang pananakot laban kay Raico asin sa iyang pamilya. Haloy naman na nagrepresentar si Raico sa mga aktivista, political prisoners as in marginalized communities sa Bicol Region. Apera sa pagiging dating NUPL Vice President kan Luzon as in aktibong opisyal kan Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter. Nangapudan man ang NUPL para sa makaskas hararom as in patas na investigasyon tangani maraman ang mga responsable sa insidente as in masiguro ang seguridad ni Raico pati ang sa iyang pamilya. Uminabot na sa 98.90% ang vaccination coverage kan probinsya ni Albay para sa 2026 Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Mantang nasa 73.44% naman ang kabilugan na coverage sa bilog na rehiyon Bicol. Basado sa partial as in unofficial quick count kan Department of Health o DOH Bicol as of August 28, 2026. 475,221 sa target na 647,902 na mga aki edad 6 sagod 59 bulan ang nabakunahan na sa rehiyon. Nangingenot ang probinsya ni Albay na may sobra 124,000 na mga aki na nabakunahan sa target na sobra 132,000. Mantang sinundan ini kan Masbate na may sobra o na may 83.59%. Mientras pinakahababa man na nairehistrong coverage sa Naga City sa 58.65%. Piging ganyar kan DOH Bicol ang mga magurang asin taga pangataman na darahon ang sa indang mga aki sa pinakaharaning health center. Tanganing mabakunahan laban sa tigdas asin tigdas hangin. Maabot ka na sabing aktibidad na maabot ang 95% vaccination coverage. Tanganing makatabang sa pagkakaigwanin herd immunity asin maproteheran ang mga komunidad laban sa paglakop kanasabing helang. Arestado kan mga autoridad ang number 1 provincial most wanted person kan probinsya ni Albay sa ginibong manhunt operation alas 9 nin pagkaaga kasudma sa barangay Kawayan, Bakakay, Albay. Sa informasyon kan Bakakay PNP na pinamamayuhan ni Police Major Nino Akyatan na midbid ang suspect na si alias Vince, 64 anyos, na nahampang sa 10 kaso nin qualified rape matapos mapaaraman na siya o sa iya ang constitutional na diretso asin ipinararom sa medical examination nasa kustudya ini kan hipatura para sa magkanigong dokumentasyon asin magkakanigong disposisyon kan korte. 3.2 milyon pesos kantidad
nin pinagtutubudan na Shabu asin 17 drug personalities ang naarestar sa 10 magkakasiblag na anti-illegal drug operation sa rehiyon Bicol, kasuudma. Ini ang saro sa mga nainot na darakulang operasyon kan PNP Bicol sa irarom kan pamamayo ni Regional Director Police Brigadier General Randy Glenn Silvio na kakatukaw pa sana sa pwesto. Sigon kay Silvio, uminabot sa 474.7 gramo nin pinagtutubudan na shabu. Ana kumpiskar sa mga operasyon. Kaibahan digdian 364.3 gramo kantidad ni nasa 2.4 milyon pesos na narecover sa sarong bypass operation sa Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Naarestar digdian sarong alias Ko, 65 anyos, mantang tulupang street level individuals na sina Sunny, June asin Paul. Ana arestar sa magkakasimblag na operasyon sa Barangay Malasugi, Labo, Camarines Norte, kung saan 58.7 gramo nin pinagtutubudan na shabu. Kantidad nin maabot sa 400,000 pesos ang nasabat. Sa 17 na arestar, 2 ang konsideradong high-value individuals, mantang 15 naman ang street-level individuals. Pinag-asigurar man ni Silvio ang publiko na mantinido ang PNP Bicol sa pagpapakusog kan kampanya kontra illegal na droga asin iba pang krimen. Sa paay kan mas pinakusog na police operations, koordinasyon sa iba pang law enforcement agencies, asin pakikipagtabangan sa komunidad. Mga tugang, mas pinakusog kan PNP Bicol ang seguridad sa rehiyon bilang preparasyon sa selebrasyon kang National Heroes Day sa maabot na Agosto 31 aldaw na Lunes. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Randy Glenn Silvio, nakatalaan na pahiroon ang mga personalis kan kapulisan sa irarom kan Kasurog Care and Crowd Management Advanced Reactionary Force in kasabay digdi ang pagpapakusog kan police visibility, intelligence monitoring asin preventive patrol sa mga lugar na pigilao man narurusoon kan publiko arog kan memorial sites, plaza, government centers, transport terminals asin ang lugar na nin pagsamba. Apera kay ni mabugtakman ang mga kapulisan nin dagdag na personahes, mobile patrol asin quick response teams sa mga estratehikong lugar. Katakod kay ni biging ganyar kan PNP Bicol ang publiko na mantinidong maging maikmat, magsunod sa mga pasi-orden asin tulos na i-report sa pinakaharaning hipatura kan pulisya nga no makadudang aktibidad. Tulos na nagpasiring ang Department of Migrant Workers o DMW Bicol sa Bicol International Airport sa Daraga Albay. Tanganing sa baton asin makapagtaonin airport assistance sa sarong distressed returning overseas Filipino worker o OFW. Kaibahan kan DMW Bicol, an Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Sa pagtataonin kinakaipuhan na tabang tanganing masiguro ang ligtas asin matanos na pag-uli kan OFW sa indang pamilya. Sigon sa ahensya, ang pag-abot sa aeropuerto ang bako pagtatapos kan biyahe kan sarong distressed OFW, kundi pagpuon kan panibagong lakdang, pasiring sa iyang pag-uswag asin reintegration sa pamilya pati na sa komunidad. Oras Pilipinas. 17 minutos, makalisan na alas 7. Bareta sa lado nasyonal, masunod, makalipas kan mga patalastas. DZGB Barreta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta.
ti mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, oras po sa bilog na Pilipinas. 21 minutos, makalisan na alas 7. Bareta ngunyan sa lado nasyonal, question po ni Senador Ping Lacson ang pagiging execution ready kan 2027 national budget. Sigon kay Lacson, may mga nahiling siyang lump sum sa propestong national budget sa masunod na taon, partikular na pagpapagibok kan evacuation center. Sa pagdangog kan Senate Committee on Finance, sinitan niya ang 180 million pesos na ipigtagama para sa pagpapagibok kan evacuation center sa 17 rehiyon na din specific o partikular na detalye siring kung sa na lugar asin kung nata pare-pareho ang kantidad. Nahapot man ni Lacson si Budget Secretary Kim Robert De Leon kung paano nasabi ang execution ready na propestong 2027 national budget. Sa national budget parang ngunya na taon igwaman ni lump sums na 100 million pesos para sa mga proyekto na warang detalye. Kaya nagngala si Lacson kung nata tinugutan kan department o kaya kan Development Budget Coordinating Committee. Paliwanag ni De Leon kay puhan pang magsumiter kan mga ahensya sa Department of Budget and Management nin pinal na detalye bago may pautob ang alokasyon. Halaga tinawanin doon ni Lacson na dapat may kumpletong informasyon na pigbibilog ang gobyerno. Gadan ananom nakatawo, tulo naman ang padagos na pinagahanap, mantang apat ana isalbar sa nangyaring paglubog kan motor bangka sa Lake Mapanaupe sa San Marcelino, Zambales. Sigon sa Philippine Coast Guard, nasa 13 an lugadan kan motor bangka na miyembro kan Aita community. Sa sarong bahayag ang Philippine Coast Guard, bandang alas 2 ni hapon kan mangyari ang insidente harani sa Sunken Church sa Barangay Buhawen. Papasiring kuta sa healthcare center ang mga miyembro kan Aita para magresibi nin mga pagkakan, bulong asin magpartisipar sa vaccination program. Sa inisyal na investigasyon, naka-eksperyensya nin makusog na paros asin alon nin tubig ang piglonada na motor bangka.
Day kay puha na maghampang si dating Office of the Vice President Security Officer Colonel Raymond Lachica sa witness stand kan Senate Impeachment Court. Ini ang pinagreiterar ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong. Sinabi ni Adyong na matibay asin napaluwas na kan prosekusyon ang salang paggamit kan confidential fund sirarom kang liderato di Vice Presidente Sara Duterte. Mari sumirman ang impeachment trial kan Senate Impeachment Court sa Vice Presidente sa maabot na September 1 ngunyan na taon. Pag-iimbestigaran na ang sobra sa 200 na Bureau of Fire Protection o BFP personnel para sa slot for sale scheme. Sigon kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla, kasabay sa mga pag-iimbestigaran ang gabos na regional directors kan BFP sa bilog na nasyon. Patanid ni Remulla, nabubukudo ninda ang gabos na mga imbuelto sa nasabing scheme asin papanimbagon ini sa lay. Ang lakdang na ini kasunod kan pagkakadakop sa sarong babaeng BFP personnel na nagtangro nin slot sa mga aplikante kan BFP katukal nin kwarta. Sigon kay Remulla, nasa 100,000 pesos sa good 800,000 pesos ang pigbayadan para sa nasabing slot for sale scheme. Nagapilar mga tugang ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa House of Representatives. Nataasan ang nakatagamang pondo kan ahensya para sa Emergency Repatriation Program sa masunod na taon. Tinawanin doon ni OWA Administrator Attorney P.Y. Kaunan na imbes na bawasan ang pundo, mas dapat nadagdagan pa ini para sa mas dakol na overseas Filipino workers ang matatabangan asin mataunanin magkanigong pundo sa taho kang krisis sa ibang nasyon. Base sa pinaka-ultimong 2026 o 2027 national budget, nagbaba ni 900 million pesos ang alokasyon para sa emergency repatriation. Mas sa baba kumpara sa 1.2 billion pesos na pundo ay pinagtagama taon-taon kanakalis na taon. Paliwanag kay ni na dai magkakanigo ang nasabing kantidad lalo na tapadagos ang pag-agaw buhay kan sitwasyon sa Medio Oriente at sa iba pang rehiyon kung saan may renibong Pilipinong nagtatrabaho na posibleng mga ipuhan intulos na repatriation. Ibinalyo sa Directorate for Police Community Relations o DPCR si Ilocos Regional Director Police Brigadier General Juvencio Badwa Jr. Kasalida ka nagretiro ng si Police Major General Roderick Agustus Alba. Masalida man kay Badwa sa PRO1 si Police Brigadier General Crizaleo Tolentino, hali sa PNP Maritime Group, hali sa Directorate for Controllership. Ibinalyo naman si Police Brigadier General Jaime Cadatal sa Logistics Support Service kasalida ni Police Brigadier General Noel Valio na ipigdesignar sa Police Regional Office Cordillera. Ibinalyo naman si Police Brigadier General Erickson Dilag sa Directorate for Information and Communication Technology Management. Hali sa Police Regional Office Caraga, ipigdesignar man si Police Brigadier General Marshal Magistrado IV sa Directorate for Controllership. Epektibo kasuudma ang regidon base sa General Orders na pirmado ni PNP Chief Police General Jose Meliencio Nartates Jr. Ultimong bareta, mga tugang sa Lado National, mapuo na po ang National Food Authority o NFA nin pagbakalin presyo nin dumog na paroy sa mas halangkaw na kantidad pag-abot kang bulan nin September. Sigon kay NFA Administrator Larry Lacson, mas dakulaan magiging dilensya kan mga lokal na parauma in kaso may pautob ang bagong presyohan o pagkakataon man sa pagbuon kang panahon kang aranhihan sa nasyon. Hali sa presenting 17 pesos kada kilo, itataas man kan ahensya ang buying price kan dumog na paroy sa 21 pesos kada kilo. Nangangahulugan ini nindagdag na 4 pesos kada kilo sa dilhensya asin kapakinabangan kan kada parauma. Mientras sa piglino ni Lacson na limitado muna ang programang ini sa mga lugar kung sa inigwanin sa rice drying facilities ang NFA.
Posibleng sumabat sa Setyembre ang 4 pesos na bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Sigon sa Department of Energy, posible ang 3.50 centavos pesos. Sagot 4 pesos na rollback sa kada litro kan diesel sa masunod na semana. Pwedeng magkawat nin sagod sa 25 centavos, sagod 75 centavos ang tapyas sa kada litro kan gasolina, mantang 3 pesos .80 centavos sa kada litro kan kerosene. Nakabase ang mga numero sa apat na aldaw na pag-import sa pangkinaba ng merkado. Mantang pwede pa ining mabago sa ultimong aldaw kan trading ngunya na Biyernes. Kanakaaging Martes, nasa piso .8 centavos ang kada litro kan gasolina, 2 pesos .31 centavos sa diesel, asin 95 centavos sa kerosene. Enot nang siniguro kan DOE ang padagos na paglaog kan fuel supply sa nasyon sa tahaw kan tensyon sa Medio Oriente. Mga tugang, paragos ka muna kantabay sa DCGB Bareta alas 7. Oras po sa Pilipinas. 29 minutos, makalisan na alas 7. Bareta sa luwas ka nasyon, asin sports, makalipas lang ka nagkaperang mga patalasta. DZGB Bareta alas 7. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. DZGB Bareta alas 7. Oras Pilipinas, 6 o kaya 7:31. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Atin sports, kasabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Uminabot sa 7 ang kumpirmadong nagadaan mantang siyampa ang padagos na pighahanap matapos ng pagsabog asin matinding sulo sa Amur Gas Chemical Complex sa rehiyon kan Russian Far East. Sigon sa report, nangyari ang insidente mantang nagkakaigwan in start-up operations sa nasabing dakulang pasilidad. Nairehistro ang sobra 150 obrero ang nagsapar. Hinman iba-ibang level kan lugad asin danyo sa lawas dahil kan insidente. Ang Amur Gas Chemical Complex sarong dakulang joint petrochemical project sa pag-ultanan kan Russia asin China na ipigtindog sa nasabing rehiyon para pakusugon ang produksyon kan chemical asin enerhiya. Sa lado kan Karawato Sports, nakatalaan nagibuhon kan Tatler Philippines ang Alex Ayala Live Game Set Celebrate sa Philippine Arena sa Disyembre 8 ngunya na taon. Tampok sa Karawat ang Filipina Tennis Star si Alex Ayala laban kay Chinese Jen. Katuyuhan kan kompetisyon na pagsararoon ang tennis fans, kulturang Pilipino asin world-class sports para sa sarong espesyal asin dakulang homecoming celebration para kay Ayala. Iyan ang detalyas kan sa lado kanibang nasyon sa sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani.
Pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay si Melvin Almuela. Melvin. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon napet sa Agosto 29, 2026 sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area na nasa loob kang Philippine Area of Responsibility. Igakarkulong nasa distansyang 520 km norte-norte sirangan kang Itbay at Batanes on as coordinates na 24.8 degrees north, 124.4 degrees east. Ang naturang low pressure area ay may potential pa rin na mabilog bilang isang ganap na bagyo. Mantang southwest monsoon na paros kang habagat, ang padagos na nakaapekto sa enterong Luzon asin sa enterong Kabisayaan. Dahilan kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa sursulnopan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan magiging moderato sagkod sa maukol. Temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 32 grado sentigrado. Asin mga aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulno patya na alas 5:59 ning pagkahapon. Inis sa Melvin Almuela reporting live haliditi sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyang pankabilugan kan DCGB Bareta alas 7. Sinurat po ninda Nicole Ann Gloriani, Sharamil Leron, asin Jenny Balyaran. Nakalipungon yan si News Director Edwin ako si News Director Mario de la Cruz. Kalipon sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po, si Jasmine Baloloy. Kasabay po si Nicole Ann Gloriani, Radyo Klinika, masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang